Djadumingu na Konsentrashon di Fe i Milager. Bin i partisipá di e tratamentu spiritual ku e awa konsagrá. Bo a hasi tur kos pa vense bisio, konflikto familiar, enfermedat inkurabel i bo no a logra? Bin djadumingu awor i partisipá Den e tratamentu spiritual aki kaminda pa medio di fe bo ta risibí e milager di Dios den bo bida manera e mes ta bisa den su Palabra. Mi lo bendishoná boso awa i lo mi kita enfermedat for di meimei di boso. Djadumingu, gran konsentrashon di fe i milager ku e tratamentu spiritual ku e awa konsagrá. Speshalmente nueb'or di mainta, Tambe, tres or di atardi i mitar di shete di anochi, na Iglesia Universal di Reino di Dios, Kaya Industria Pariba, number 32.